Mi tinin ei hriet seng angin ei ram hripui leia lockdown leiin biekin hawng ta loin hun sawt tak el ei lo um ta a. Chuong zing laiin ministry board-in rem hre taka Pathien thutak ei ngaithlak theina dinga hmun hla le hmun hnaihai ta dinga rem an mi ruot pek hi lawm um le rem hre ka ti hle el a. Vawisun khawm hin chuong ang program siemna hnuoia Pathien thucha hril thei dinga hun ṭha peka ei um el chau ni lovin, ka chunga chu thucha hrilna ding hun ṭha tak peka ka um leiin ka lawm tak zet a. Ministry board hai le Pathien kuoma lawmthu ka hril a nih. Chuleiin chun ram hnai le ram hlaa umhai, hi program lo thlirtuhai popo in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Ei hun hmang zing lai hin ieng kawnga mani pek Pathien malsawmna mani hringnuna dinga lo dawng ngei dingin ditsakna kan hlan bawk cheu a nih. Le Pathien thutak tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Philippi bung 2 chang 29-na. Philippi bung 2 chang 29. Krista leia ama inring chau ni lovin, ama leia intuor khawm phal a nih. Pathienin a thu ei tiem chu ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma lawmthu hrilin ṭhangpuina lo ngen ei tih. Lalpa Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, khawvel harsatna nasa takin kan tuok a. Hripui leiin sawrkar popoin buoina an tuok a, sawrkar chauin buoina an tuok nawh. I rawngbawltuhai le kohranhai khawma nuom ang khawma rawngbawl thei ta lo, chanchin ṭha hriltuhai khawma hril dinga pen suok thei ta loa hun harsa kan tuok mek lai hin, hun ṭha tak le hun lawmum tak mi buotsai pek a, hi rawngbawlna fe thlenga hmun dang danga i thucha lo ngaithlak theina hun poimaw tak el hotuhai fe thlenga i mi buotsai pek leiin kan lawm em em a. I hming inpakin a thar takin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, vawisun hin hi program, hi thucha fe thleng hin ngaithlatuhai kuoma thu mi hril pek la. Harsatna le beidongna kan tuok mek lai khawmin Lalpa, nangma leia zangkhai tak hringnun neia kan hringnunhai kan hmang theina dingin i lunginsiet, i ṭhangpui, i umpuina kan renga kuoma thu mi hril pek dingin Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Vawisuna Pathien thu thienghlim ei tiem Philippi bung 1-na chang 29-na fe thleng hin thupui dinga ka hei lak suok chu ringtu le harsatna ti am a nih. Ringtu le tuorna ti ka hril nuom chu a nih. Taylor Smith ni khan chu vangduoithlak takin a accident leiin a ke ru a tliek a. Lawn thei ta lo le a nuomna khawm fe thei ta lo dinga khuma a zal zing lai chun Pathien thu fe thlengin Pathien le inpawl dingin thu a sukthluk ta a. Chuonga Pathien thu thienghlim a tiem zing lai chun lungawina kim hi Lalpa Isu Krista a chauha um a nih ti a hmu suok ta a, a lawm em em a. Chuongchun Pathien kuoma ṭawngṭaiin hi thu hi a khek suokpui ta a nih. Lalpa, hi ka ke ru tliek leia lungawina kim ka hmu ni chun, hi neka nasa lem nangma inthawka thlamuongna le lungawina ka nei theina ding chun ka khup ru khawm mi suktliek pek rawh tiin Pathien kuoma a ṭawngṭai a nih. Mihriem chunga hin harsatna chi dang dang a tlung rawp hlak a, nisienlakhawm ei chunga harsatna hung tlunghai popo chu an ang vawng kher ngai nawh. Ei chunga harsatna le tuorna, beidongna, mangangna a hung tlung rawphai hi a hrilfie le a kawk chi tum tuma hril thei ni dingin ka ring a. Suol leia tuorna um thei a ta, Pathien mi fiena mi sukpuitling a nuomna leia ei tuorna khawm um thei bawk a ta. Khawvel leilung dana harsatna le ei tuorna khawm um thei bawk a tih. Nisienlakhawm harsatna le tuorna, beidongna le mangangna ei tuok seng seng khawma ringtuhai ei vangnei em em elna chu, harsatna le tuorna hmuna khawm Pathienin a mi sawk zangkai pek thei a nih. Chu harsatna le tuorna chu Krista zara hnena chang theina a nih ti ei hriet, ei pawm, ei hmu, ei ring hi ringtuhai ei vangneina em em chu niin an lang a nih. Chuleiin chun ringtu Pathien nauhai, ama zuituhai chun harsatna le tuorna nei inla khawm ama fe thlengin tuor dam dan ei hriet tlat a nih, ei vangnei em em el. Chuleiin chun Pathien umpuina chau naw chun, Pathien hrietpuina chau naw chun, tuorna le harsatna beidongnahai hi nuom ela zuk tuor dam thei a ni naw nih. Chuleiin chun vawisuna ei thupui, ringtu le harsatna, ringtu le tuorna ti hnuoia ka hril nuom hmasa tak chu, pakhatna chun harsat lai le tuor lai khawmin a ringtuhai chu Lalpan a umpui zing hlak a nih. Harsat le tuor lai khawmin Lalpan a ringtuhai chu umpui zing hlak a nih. Sam 125-na chang 2-na. Tlanghai chu Jerusalem vela um angin, Lalpa chu a mihai vela um hlak a nih, tuta inthawka kumkhawtluongin. Harsatna le beidongna ei tuok chang khawmin Lalpa chu mi umpuitu a na, ama chu iengkim thaw theitu a na. Ama ke hnuoia iengkim a um a, ei tuorna mi hrietpui a, mi umpui a, mi sansuok hlak a nih ti chu ei hriet a, a ringtuhai khawm ei ni, nisienlakhawm eini tieng pang hrat nawna le fel nawna lei dam khawmin ei beidong rawp a, ei lo innam kun nawk rawp hlak a nih ti hi. Marka bung 6-na chang 45-na inthawka ei tiem chun, voi khat chu Lal Isu Kristain a zirtirhai a fe a, Galili dila lawng an chuong a, ama ruok chu tlanga ṭawngṭai dingin a kaisan a. Zana chun inchuktirtuhai, zirtirtuhai lawng chu thli nasa takin a mut a, thlaphangin an ṭi em em a nih. Varṭiena chun Lalpa Isu Krista chu dil chunga chun kea lawnin anni tieng chun a hung pan a. A zirtirhai chun thlam a ni an lo sawn a, an ṭi a, thlaphang takin an khek ta rak el ti ei hmu a nih. Nisienlakhawm Isu Krista chun an kuoma, thlamuong takin um ro, kei ka nih, annawm ṭi naw ro. Mihai harsatna le beidongna huna hre zingtu le umpui hlaktu an kuoma um leiin a thlamuong thlak em em ding a nih. Mi tin hin harsatna tuor naw chu ei um ka ring nawh, ei harsatna tuor le ei harsatna ei tuorna chi dang dang chu um thei a tih. Mi neka tuor bika inngaina, khawvela hin aw maltla ngawi ngawi le mi hmusit le mi endonga inngaina hi ei nei rawp hlak a nih. Mimal taka ei tuor naw ni khawmin a telpui tuorna hung tlung sienlakhawm ei tuor chanpuihai neka tuor nasa lema inngaina hi ei nei rawp hlak a nih. Ei ngaituona po po chun mi endong, mi hmusit, mal ngawi ngawia inngaina tuor bikna ei nei rawp hlak a nih. Chuong hunhai chun a mi umpui zingtu Lalpa Pathien a ti ringa pawm el neka voi tam tak el lo theinghil nawk hlak. Ringtu tam tak el ei tuor lai mek le harsatna ei tuor chang khawma a mi ṭhangpuitu ei lo theinghil rawp nawk hlak a nih. Nisienlakhawm Isai bung 41-na chang 10-na ei tiem chun, ṭi naw ro, kei in kuoma ka um si a, lungngai naw ro, kei in Pathien ka ni si a. Sukhrat ka ti cheu a, a ni ṭhangpui ka ti cheu a nih. Ka felna kut changtieng chun chel zing ka ti cheu a ti a nih. Chuleiin chun ringtuhai harsatna le beidongna, mangangna, lungzingna ei tuok chang khawmin, makha ei ni naw a, thlaphang ding le lungngai le ṭi ding ei ni naw nih. Aman a mi umpui zing a nih ti hi hi thu fe thleng hin a mi hril a nih. Ama chu ṭhangpui vartu hnai zing a ni si a. Sam 21-na chang 2-a inthoka chang 5-na ei tiem chun, a mi ṭhangpuitu chu Lalpa, hnuoi le van siemtu kuoma inthokin hung tlung a tih. Ama chun i ke khaisawn phal naw ni a, nangma vengtu chu inlusu naw ni. Ngai ta, Israelhai vengtu chu inlusuin innghil naw ni. Lalpa chu nangma vengtu a ni si a. I hringna chu veng a ta, Lalpa chun i suok le i lut khawm chu veng a tih, tuta inthawka kumkhawtluongin ei kuoma um zing hi a nina ei hriet chieng nawm ning a tih. Aw ringtuhai, harsatna le beidongna mangangna ei tuok chang hin ei beidong nawk hlak a, ei nam kun nawk rawp hlak a nih. Vawisuna mi umpui zingtu le ei tuorhai hretu le mi sansuoktu mizie hi ei hriet naw lei am ning a tih aw ti ka ngaituo hlak a nih. Chuleiin chun vawisuna harsatna le beidongna ei tuor mek le ei la tuor mek ding zing lai hin, ei kuoma mi vengtu ding le mi umpuitu ding le mi chel zingtu ding nina indik tak hi ei hriet a va poimaw awm de. Daniel bung 3-na chun mei thilthawtheina sukchimit theitu a nih ti ei hriet a nih. Mihai mei chawk rapthlak taka pei lut a ni lai khawmin mei a inthawkin a sansuok chau a ni naw, mei rim khawm an innam naw ti ei hmu a nih. Lalpa chun a mihai tuorna a hriet a, a umpui hlak a, a sansuok hlak a nih. Hi khawvela lal tam tak an um a, mi ropui tam tak khawm an um ngei. Nisienlakhawm mei chawka inthawka sansuok thei khawlai lal ropui am a um a? Harsatna le beidongna ei tuok chang khawma mi umpuitu hi hieng lawma lal ropui a nih ti hi ei hriet a poimaw a nih. Daniel bung 5-na chun sakeibaknei bau sukchip theitu a nih ti ei hriet a nih. Hi kawnga thilthawtheitu hi khawvela hin tu am um an ta? Marka bung 4-na en chun thli le dilhai control theitu a nih. Unau ditak el hai, hieng lawm lawma thilthawthei, thli le dilhai le tuisuoriethai khawm control theitu Pathien a nih. Chu chau chu a ni nawh. Isai bung 44-na thil po po siemtu, mani chauha van kei phara hnuoi suklien theitu a nih. Hieng ang reng renga lal ropui hi khawvelin an um nawk ta naw ding, an um naw, an la um nawk naw pei ding. Hieng lawm lawma thilthawthei le ropui hin, hieng tik lai khawma ringtuhai tuor hi a hrietpui a, a umpui a, a sansuok hlak a nih ti hi ei chieng a poimaw a nih. Chuleiin chun harsatna le beidongna ei tuor chang khawmin, lungngai le mangangna ei tuok chang khawmin a mi umpuitu Pathien tieng pang i thlir zing ei tiu khai, ama chu inlusu ngai si naw a. Indopui pahnina lai khan, ni khat chu German sipaihaiin Holland an hung run ding a na. Radio-in a puong a, German sipaihai chu thlipui anga hrangin Holland tieng an hung pan mek a nih, mitin an ṭi em em. Chu rama chun hmeithai pakhat nau pakhat neiin, German sipaihai hung lutna ding lama hmu ṭhel der lo dinga in neitu an nih. Chu chu an hriet zing leiin an lungngaiin an beidong em em a, a naupa lem chun a nu kuoma, "Nu, Pathienin a nauhai a ringtuhai hi ei tuor a phal a ni maw?" tiin ṭap pumin a nu kuoma a fe hiel a nih. Radio-in a puong a, German sipaihai ram an hung lut ding an ta ti chu an hung puong dut dut el ta a. Chuongchun beidong taka an um lai chun a nu nau chu room-a ṭhuoi lut a, Lalpa venghimna an ngen ta a nih. Zan a hung inthim a, zan a hung inthim chun German sipaihai chu chu ram chu khuo chun an hung lut ta a. An hung lut chara inthawkin silai ri le bomb ri a dei ta naw hrim hrim, in ṭhenkhat an lut a, mihai an sawisak a, inhai an vuok siet a, bomb ri le silai ri reng reng a tawp ta nawh. Le zan khun chuonga harsatna chu chun an nei ta a. Hi hmeithai nuhai khawm hi zan khawvarin ṭi em emin Pathien an ko a nih. Zingkhuo hung var chun re ta ṭhuop el a, German sipaihai chun chu khuo chu ram chu an suoksan ta ti an hriet a. An nufa chun khawvel um dan le khawvel boruok thlir dingin an va suok a. Tuol an hang suok chun silai mu le bomb hlek a tam a, tam el khawlai dung lama hai chun a lo um vel a. In tam tak an suksiet a, mi tam takin kut an tuor a nih ti an hmu a. Ieng leia eini ei tuor naw el am a na, ieng leia ei in tieng an hung them ve naw am a na ti an ngaituo chun an in an zuk thlir a. An in po po chu bomb hlek khawma deng ve naw a, silai mu hlek khawma deng ve naw a, ieng lei am a na ti an ngaituo a, an zuk thlir chun an in chu vur tlang lien tak ang elin vurin nasa takin a lo bawm a, in reng reng an lang ta naw a. Entuhai le thlirtuhai chun in reng reng a nih ti an hriet naw a, vur tlang lien tak angin an ngai a. Chuleiin chun Pathienin chu fe tieng chun a sansuok a nih ti an hriet ta phingin room an lut a, Lalpa kuoma lawmthu an hril ta a nih. Unauhai, harsatna le beidongna, mangangna, lungngaina ei tuok chang hin mi sansuok dingin tu ham ei ko hlak a. Pathien chun ama ringtuhai harsatna chu a hriet a, a umpui zing a, a sansuok hlak bawk a nih. Vawisuna ngaithlatuhaiin ieng ang harsatna am ei nei a? Ringna kal ei chawina le Isu Krista hnung ei zui mekna kawngin ieng ang harsatna am ei tuok a? Taksa khawvela ei um sungin ieng ang harsatna am ei tuok a? Hri leia thina rapthlak tak leiin ei beidong maw? A ni ngei, beidong a um ta ngawt el. Khawvel sawrkar tam takhaiin thei tawpin thaw hai sien khawm, tuifawn ang elin thina hi hri hin mi a man a, beidong a um ta em em el a nih. Tlaksamna ei tuor leiin ei beidong maw? A ni ngei, hri leia lockdown leiin mani sin khawm thaw mumal thei ta lovin, harsatna le beidongna, tlaksamnain a mi tuom vel a, ei beidong em em, ei room chu an ta. Taksa bawrsawmna leiin harsatna ei tuok maw? A ni ngei. Lockdown leiin doctor ṭha khawm ei hmu zo ta naw a, doctor pan ding khawm ei hriet mumal ta bawk naw a. Taksa bawrsawmna neituhai lem chu ei beidong em em a nih ti ei hriet a nih. Harsatna chi dang dang leiin ei beidong maw? A ni ngei, harsatna chi dang dang a hung ra suok a. Nu le pa tam tak lem chu ei beidong em em chu an ta hi. Unau dittak elhai, harsatna tuok chu nang vawng seng naw ning a tih. Nisienlakhawm harsatna le beidongna ei tuok mek lai hin, Lalpa chun a ringtuhai harsatna chu a hrietpui a, a umpui a, a sansuok hlak a nih. Hi harsatna inthoka mi sansuok ding chun Lalpa chau hi a poimaw a ni si a. Ṭum khat chu Mark hai sungkuo hin summer holiday hmang dingin Blue Mountain-ah an fe a. An sungkuo danghai po chu main road an fe a, kein an lawn a. Mark le a naunu chu intak el chu lam an lo pet pal a, an thil thaw an inhnik em em a, camera-in ram thla an lak vel a. An lo fe pei a, lam indik naw an hraw reng reng an hriet ta naw a. A tawpa chun zan tiengin hnur a kaiin thim tawm chun rawl insang tak chung an lo ngir ta el a. Hma tieng fe ngam ta loin ṭi em emin a naunu chu a kei kir a, lampui tieng zawngin an fe ta a. An sungkuohai an va hmu chun hmun thawveng an ṭhung a, taka chun Mark chun a naunu kuoma chun, naunu Annie kuoma chun, Annie, lam ei hmang laia rawl chunga i um lai khan ieng angin am i ṭi a, tiin an dawn a. Naunu Annie chun hieng hin a sâng a nih, Pa, khawvela mi hmangaitu tak, ṭitna le beidongna tuok lang khawm min thlang ngai lo dingin ka kut chang tieng i chel zing leiin iengtin am ṭi ka ta. Hmun ṭium le harsatna tuok inla khawm ṭitna le buoina ka nei naw, i mi chel zing ti ka hriet leiin, a ti a nih. Isai bung 41-na chang 13-na chun, kei Lalpa hin ṭi naw ro, ka ṭhangpui ding cheu a nih tiin, in kut chang tieng chun ka chel zing ding a ni si a. Unau dittak elhai, hnuoi le van lal iengkim thaw theitu, ama anga lal ropui reng reng um ta der lo ding, chatuon Pathien iengkim thaw theitu, a ke hnuoia iengkim sietu chun ei kut chang tieng chel zing dingin thu a mi tiem a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Chuleiin chun harsatna le beidongna ei tuok chang khawmin thlaphang ding ei ni nawh. Ieng ang harsatna thlipui khawma mi mut sienla, a mi cheltu Lalpa chu iengkim control theitu, dil le tuisuoriethai control theitu a nih ti hi ei hriet ka nuom a nih. Nisienlakhawm unau dittak elhai, chuong Roma lal ropui mi chel zingtu dinga intiem chu, a mi chel zing theina ding chun eini rawi hi chel zing tlak ei nim ti ruok chu inngaituo poimaw a tih. Mi umpui zing dinga intiemtu chatuon Pathien intiemna chun, a mi umpui zing theina ding le ei kut chang tieng a chel zing theina ding chun eini tieng panga umpui zing tlak le chel zing tlak ei ni dim ti ruok chu ei inngaituo nuom a um em em a nih. Ei harsatna po po sukkieng ding le Ei beidongna le ei mangangna, ei lungngaina popo sukkieng dingin midang tu khawm ei mamaw naw e. Chatuon Pathien iengkim thaw thei mi umpuina hi ei mamaw a nih. An leh vawisun ama mi umpui tlakin ei um am? Aman ei kut changtieng chel ding hin chel tlak tak tak ei nim ti ruok chu ei ngaituo ding poimaw tak chu a nih. Ama chau chu a nih, ei damna, ei himna, ei thlamuongna a ni si a. Ei harsatna le ei beidongna popo, ei mangangna popo chu ama chau hin hnena a nei a nih. Chuleiin chun unau dittak el hai, hun harsa le beidong tuok inla khawm, Lalpa chu ama ringtuhai kuoma chun a um zing hlak a nih. Le pahnina ka hril nuom chu, harsatna le tuorna tam tak hi chu malsawmna a ni rawp hlak a nih. Harsatna le tuorna hi tam tak hi chu Lalpa malsawmna a ni rawp hlak a nih. Ringtuhaiin harsatna ei tuok rawp hlak a. Tam tak hi chu ei ta dinga malsawmna, ei ta dinga ṭha, ei ta dinga ei hratna, ama hmel ei hmu theina dinga Pathien remruot hi a ni rawp hlak a nih ti hi Thilthawhai bung 16-na chang 19 inthawka ei tiem thlak a. Tirko Paula le Sila lungin an intang a. Nisienlakhawm in nam kuna to ṭawk ṭawka beidong an tum chuong naw. Voi tam tak an vuok hnungin, an vuok zoin lungin an khum a. Rip sunga thingkawlin buntirin an sie a nih ti ei hmu a nih. Nisienlakhawm Paula le Sila chu beidong an nam kun an tum nawh. Le zanril lai chun Paula le Sila chun Pathien inpakna hla an sak a, Pathien an ko a, an ṭawngṭai a, an thei tawpin Pathien kuoma hnina siemin inpakna hla an sak ti ei hmu a nih. Chuongchun kar loin simkhawlei hnuoi nasa tak el a hung inhning ta a, kawthai a hung inhawng a, kawlbun tinrenghai chu a hung insuot ta ti ei hmu a nih. Chuong zing lai chun Pathien thilthawtheina ropui tak tlung leiin tangvengtu le sunghai chun Pathien an ring ta ti ei hmu a nih. Paula le Sila ta dinga hun rinum tak ni sienlakhawm, beidong um tak ni sienlakhawm, lungina tuorna nasa tak tuorhai sienkhawm, vuokna nasa tak tuorhai sienkhawm, tangvengtuhai ta ding ruok chun malsawmna a lo inchang ta a nih. Rom bung 8-na chang 28-na ei tiem chun, chun Pathien hmangaituhai amain a ruot anga a kohai ta ding chun an ṭhatna dingin iengkim a thaw pek hlak a nih. Lawm a va um de aw, hi thu ka ngaituo hlak a nih. John Bunyan kha lungina rinum tak tuorin harsa em emin lungin an khum a. Nisienlakhawm lungin an tang sung po chun khawvel mihai hmel hriet khawpa lekhabu ṭha, lekhabu tiem nuom um tak el, Kristien Vanram Lampui ti a ziek hiel a nih. Amain a chunga harsatna tlunghai chu a ta dinga thil ṭha a nih ti a hriet chieng a, chu phing chun hieng hin a khek suok a nih. Thil thei ni sienla chu aw, thlamuongna tam lem ka nei theina dingin harsatna tam lem hi hni ka nuom a nih ti hiel a nih. Unau dittak el hai, ringtu, unau dittak el hai, Pathien hnungzuituhai, harsatna le beidongna mangangna ei tuok chang hin nam kun el ding ei ni naw nih. Lungngaina le beidongna ei tuok chang hin inngaituo thlep el ding ei ni naw, nam kun el ding ei ni naw. Chu nekin eini tieng panga Pathien thiltum le eini tieng panga thlaraua ei hmasawnna ding le ei ta dinga ṭha hi ieng am a na ti hi ei ngaituo rawp nuom um em em a nih. Harsatna hung tlung chang hin puotieng inlang dan an nghat naw a, tuortu lungrila an nghat rawp lem a nih. Tuortu lungrila ieng ang khawma tuorna hung tlung sienla, tuortuin a tuorna le a beidongna a vangduoina popo chu Pathien thu anga a her mil thiem a ni phawt chun, ieng anga vangduoina le tuorna khawm ni sienla, malsawmna a ni rawp hlak a nih. Ṭum khat chu naupang pakhat hi thlanmuol khela an ina um a, zana khawlai lenga ṭin zatin thlanmuol a fe thleng hlak a. Mihaiin an hmu a, mak an ti em em a, ni khat chu a neka upa deuhaiin zawna an pek a nih. Naupang pa, thlanmuol ṭium vei le nang naupang nawk nghal, zan sawt tak nawk nghal, iengti leia thlanmuol fe thlenga i ni nei fe hlak am a na ti zawna an lo pek a. Ama chun hieng hin a ti a nih, e, thlanmuol hi mi tam tak chun an fe ngam naw reng a nih. Zan thila lem ding chun mi tam takin an nel naw reng a nih. Fe thleng hi a harsa reng a nih. Nisienlakhawm zan tin zan sawt hnung khawma thlanmuol awlsam taka ka fe thleng theina chu thlanmuol khela kan ina um ti ka hriet tlat lei a nih. Unau dittak el hai, a va poimaw de aw. Ieng ang harsatna khawm tuok inla, ieng ang beidongna khawm tuok inla, ieng ang lungzingna khawm tuok inla, ieng anga lungngaina khawm ei lo nei thei. Nisienlakhawm a mi umpuitu Lalpa a nih ti hi hriet a va poimaw lawm lawm ngei de aw. A mi umpuitu chu Lalpa a na, a mi sansuoktu chu Lalpa a na, mi sansuok nawk pei dingin Lalpa a um a nih ti hi ei hriet rawp nuom um a nih. Coleridge lekhabu ziektu chun hieng hin a ziek a nih. Harsatna, beidongna, tuorna hi chi 10 ka hma tieng hung intlarin mi hung pan hai sien khawm, Lalpa Isu Krista ke bula inthoka ka lo thaw chun, chu harsatna chu 10 laia pakuo chu ka kuoma an tlung hmain boral an tih, a ti a nih. Ei Lalpa Isu Krista khawm khan ringtuhai hi harsatna tuok lo dingin a mi inchuktir naw a, harsatna tuok lo dingin a mi ti bawk naw a. Sienkhawm tuorna le harsatnahai hmasawn thiem dingin Lalpa Pathienin a mi ti lem a nih. Mathai bung 11-na chang 28-na. Nangni sin inrim le phurrik phur po po hai, ka kuoma hung unla, keiin inchawltir ka ti cheu, ka ringkawl chu an hawi a, ka phur khawm a zang a nih. Pathienin ama ringtuhai hi, hi khawvela ei um sung hin, rinumna le harsatna tuok naw dingin a mi ti naw a, beidong lo dingin a mi ti naw a, mangang lo ding khawma a mi ti bawk naw. Amiruokchu, ieng ang harsatna khawm hung tlung sienla, ieng ang beidongna khawm hung tlung sienla, zangkhai taka tuor dan ruok chu a mi inchuktir tlat a nih. Khuolzintuhai chun ei hriet ka ring a. Nu le pa tam tak khuolzin dinga ei inthawk suok hin, ei sunghai, ei maksanhai, ina lo umhai, ei inzinsan sung poa an fak ding, an dawn ding, an hmang ding iengkim ei maksan pek hlak a. Chu ei maksan peka chun thlamuong takin ei inzin sung po an lo um hlak a nih. Unau dittak el hai, Lalpa Isu Krista van tieng a lawn tawm a, a ringtuhai ta dinga, a hung nawk hma khat dinga, a mi maksan pek chu Johan bung 14-na chang 27-na khan a ziek a nih. Thlamuongna ka mak pek cheu a nih ti ni va thlamuong lawm hlak lawm lawm de. Khawvel lal ang a ni naw e, khawvel lal ang a ni naw. Chatuon Pathien iengkim thaw thei a nih. A um naw sung poa dinga thlamuongna mi maksan pek a nih. Thlamuongna mi maksan pek a, zuk thlamuong el awm tak ei nih. Nisienlakhawm a nauhai, a ringtuhai hi aw, harsatna le beidongna ei tuok chang hin, a thlamuongna mi maksan pek nekin, khawvela mi tam tak hin chu thlamuongna ei zawng nawk hlak a. Bel ding ei zawng nawk hlak a. Aman a mi maksan pek a, hung nawk hma khat dinga mi maksan pek reng reng uksak ta loin. Chuleiin chun harsatna le beidongna ei tuok pha pha le ei nunna tuor nawk hlak a nih. Isai bung 43 chang 1 chang 2 tiem chun, ṭi naw ro, kan tlan ta cheu hi, in hmingin ka ko cheu a, ka ta in ni in sawn naw. Tuihai in pal kai lai khawmin kei in kuoma um ka ta, vadunghai in pal kai lai khawmin chim tlum naw ni cheu a, mei in fe thleng lai khawmin kang naw ni cheu a, mei chawkin suk chawk bawk naw ni cheu, Lalpa chun pakin um raw se, a thlamuong thlak em em a nih. Mimal ang khawma harsatna nei ei ti, mi hriet loa ei tuor ngawi ngawi khawm um hlak a ti ka ring a nih. Sungkuo ang khawma mi hrietpui kher loa harsatna nasa tak ei tuor khawm a um el thei, beidongna le mangangna ei tuok chang khawm um ngei a ti ka ring a nih. A khawtlang ang le kohran ang khawma harsatna tuok thei ngai ei nih. A hnam le ram ang khawma harsatna ei tuok mek a nih, tuok pei thei khawm a ni bawk a nih. Nisienlakhawm unau dit tak el hai, hi harsatna le beidongna, ei mimal khawm ni raw seh, sungkuo ang khawm ni raw seh, a hnam ang khawm ni raw seh, a ram ang khawm ni raw seh, a kohran ang khawma ni raw seh, hi harsatna mi sansuok thei dingin Lalpa Pathien ei nei ti hi ei hriet nuom a um a nih. Kum thum liem ta khan ka kala lung um leiin harsatna nasa tak el ka tuok a. Hospital pakhata kan nupain ka kal sawisak dingin kan fe a. An mi sawisakna ding room-a chun ka lut ta a. Ka nuhmei chu puotieng kawtkhar bula chun lungngai takin a lo ngir a nih. An mi sawisakna ding thlenga ka zal ta a. Chu lai chun nur em emin Pathien kuoma hi thu hi kan zawt a nih. Lalpa, i mi ko a, i mi kona ka pawm a, ka sang a. Thei le thei loin hun sawt tak chu rawng ka lo bawl ta a. Rawngbawl nuom zing le i hnung zui nuom zing lang khawm, hrisel nawna le bawrsawmna hin ka thaw thei naw hun a tam bek bek a. Nanga laka le hotuhai laka inthlahrung dawr dawra ka um chang khawm hi a tam a nih. Lalpa, mi tam tak el aw, i rawngbawl khawm uksak der lo, i hming khawm sam ngai lo hai, hrisel em emin an du du an fak a, an du du an dawn a, insum der loin an um a, hrisel em emin an um a. Kei hlak chu aw Lalpa, en ta, mani du zawng khawm fak ngam lo, mani du zawng khawm dawn ngam lo. I rawngbawl nuom em emin ka um a, nisienlakhawm bawrsawmna leiin ka bawl thei naw nih, tiin Pathien ka suosal a nih. Chu lai chun ka lungrila hung lut nawk pakhat chu, mihai hospital-a an sawisak ding chun tuola nghak pawla voi tam tak el ka ṭhang hlak a nih. Amiruokchu kha ni ruok khan chu ka nuhmei naw chu mi nghaktu an um nawh. A ni ngei, mi tam hai sienla, a mi hmangaituhai tam hai sienla chu khawvel thil taka chu ei thlamuong hlak a ni kha. Chuonga beidong taka doctor mi sawisak dinga um mek lai chun, Sam 125-na fe thlengin Lalpan a mi biekin ka hriet ta. Tlanghai chu Jerusalem vela um angin, Lalpa chu a mihai vela um hlak a nih. Tuta thawka kumkhawtluongin Pathien a mi umpui a, a mi umpui hi zo vel a ni naw a, a mi la umpui pei ding a na, kumkhawtluongin Lalpan a mi umpui ding a nih ti hi thu hmangin a mi hrilin ka hriet a nih. Chu phing chu naw, khawvela mi umpui hai sien ka ti hai dam, ama um sien thlamuong ka ti ka ti hai dam, ama hmel hmu lang chu ka lungawi a ti hai dam, khanghai po po neka ropui, mithihai chen kei tho theitu, piengtira mi del sukmengtu, kibaihai le zenghai inlawntirtu, a mi umpui phawt chun vawisun hin iem thlaphangna ding ka nei a, thlamuong takin kan thaw zo thei. Unauhai, a poimaw deu. Ieng lai khawmin Lalpan ei rinum tur le harsatna mi hrietpuiin Lalpa chun pakin um raw se. A mi hrietpui chau a ni naw, a mi umpui a, a mi sansuok hlak a nih, va ropui ngei de aw. Unauhai, ieng ang harsatna am ei nei tawl a, ngaithlatuhai, ieng ang harsatna am ei nei tawl a, ei vawisun thil tuok mek khawm hin ngaituo ngei tiu khai. Khawvel sawrkar a mualpho an ta. Khawvel sawrkar a tlawm an ta. Sawrkar tam takin intum ding an zawng a, nisienlakhawm a dikna an hmu chuong nawh. Ni tinin a sang telin an invoi zing, an invoi zing a nih. Unauhai, Samuel pakhatna bung 17-na ei tiem chun, Philistine mi lien le mi hrat tak el Goliath hai hmu ni a hang inhrosa lem chun Saula le mipuihai an inthinhawp el a nih. Chu pa hne ding chun Saula ralthuom, khawvel ralthuom le an hei bei ta a. Nisienlakhawm an iengkhawm umzie nei nawh. Lalpa Israel sipaihai Lalpa hminga an hei thaw zet chun, khawvel ralthuoma umzie nei lo chun hnena ropui tak an tuok a. Philistine mi lien le mi ropui tak an ṭihawp el chu tlu ta ruoi ruoi el ti ei hmu a nih. Unauhai, vawisunin Pathien nauhai, ieng ang harsatna am ei nei tawl a, ei mimal tin ei rawngbawlna khawm ni raw se, ei sinthawna khawm ni raw se, mi tin ringtuhai, ngaithlatuhai, ieng ang harsatna am ei tuok a. Ieng ang harsatna nei la khawm, khawvel thiemna le varnain hne tak tak ngai naw ning ei ti. Iemani chen zangkhai hlak inla khawm, harsatna le beidongna hi khawvel thila hne thei a ni nawh. Chuleiin vawisun ngaithlatu, ieng ang harsatna am i nei a, ieng leiin am i beidong a, lungngai le thlaphangin i um maw, hnena chu Lalpa ta a nih ti hre ngei ei tiu, Lalpa chu inpakin um raw se. Chuleiin ei harsatna tinreng mi hrepui a, mi umpui a, mi sansuoktu Lalpa hi ei bel mawl mawl chu a poimaw a nih. Chronicles pahnina bung 7 chang 14-na. Ka mihai, ka hming chawia kohai, an insukhnuoi a, an ṭawngṭai a, an lampui rilohai an nghatsan a, ka hmel an zung zawng chun vana inthokin lo hrieng ka ta, an suolhai ngaidam ka ta, an ram khawm chu sukhrisel bawk ka tih. Hi thu hin Lalpa Pathien an huomzie ei hmu thei. Ieng ang sietna khawm ni raw se, ieng ang harsatna khawm ni raw se, ieng ang tuorna khawm ni raw se, Lalpan mi umpui an huom em em a. Mi umpui chau a ni naw, mi sansuok an huom a nih ti hi, hi thu fe thleng hin ei hmu thei a nih. Nisienlakhawm aw unauhai, Pathien ngaidamna ei chang theina ding le, a mi umpuina ding le, beidong le tuorna inthoka mi sansuok theina ding chun, eini tieng pang khawma mawphurna lien tak chu ei nei ve a nih. Um ṭawk ṭawk el ding chu a ni naw nih. Chuleiin ei mawphurna poimaw tak chu Pathien hma bula insuktlawm a, suol sim a, Pathien bel hi a poimaw a nih. Ninevi khuo, khaw ropui tak el, mi 120,000 neka tamhai suolna chu, an ritlona chu Pathien hma bula hung tlung ta a. An ritlona leiin Pathienin chu khawpui chu a suksiet tum mek a nih, a sukbohmang tum mek a nih. Nisienlakhawm saiip puon silin Pathien hmaa an insuktlawm a, suol simin Pathien an ko a, chu chun Pathien lungril a hung danglam ta a nih ti ei hmu a nih. Jona bung 3-na chang 10-na. Chuongchun Pathienin an thilthawhai chu enin, an lampui ṭha nawhai chu an nghatsan ti a hmu a, an kuoma a hril ta thaw a tum thil ṭha naw chu Pathienin an let a, a thaw ta naw a. Nineveh khaw, khaw ropui tak el hai himna chu suol simin Pathien an bel a. Chu chun Pathien lungril a thlak danglam a nih ti ei hmu a nih. A le unau dit tak el hai, ei tulai harsatna mek inthok khawmin, eini tieng pangin iem thaw ding ei nei a? A kohran ang le a hnam ang khawma ieng am thaw ding ei nei a? Ei ngaituo ka nuom a nih. Ei tulai boruok inthok chun hril naw inla khawm tu khawmin ei lungrila um tlat bo thei lo chu ei tulai thil tuok mek hripui hi a nih. Naupang a chin taka inthoka upa chen ei ngaituo le ei hril rawn tak chu hripui hi a nih. Chanchinbu po po a hluo sip a. Chanchin puongtuhai puongna po po a hluo sip mek bawk a. Ngaiventuhai khawma iem a tlung ta a, ei rama ieng ang am a na ti chu ei ngaituo tak le ei buoipui tak chu a ni ta. Thuhriltu tam lemhaiin hi thu hmang hin, hi thu besan hin sermon ditum tak tak el hai an mi hril a, ei ngaithlak a, lawm a um em em el. Mi tam tak chun ei hlawkpui a, malsawmna tam tak khawm ei dong mek a nih. A le unauhai, hi hri inthokin tu'n am mi sansuok thei a ta? Tu'n am mi sansuok thei a ta ti ka ngaituo hlak a nih. Khawvel ralthuom ṭha dang chi a ni nawh. Khawvel suma dang chi a ni nawh. Khawvel vara dang chi niin ka hriet nawh. Ni tinin tuifawn ang a fawn duk duk a. Ei ram India meu khawmin harsatna namen lo a tuok ta. Darkar 24 sungin sang tam tak an kai zap pei a nih ti ei hmu a nih. Unau dit tak el hai, ka hril nuom chu hi a nih. Daniel chu sakeibaknei bau, sakeibaknei puk a hmasawn mek lai hin, a tukver hawngin, Jerusalem tieng panga tukver hawngin, nitin voi thum Lalpa ko a nih. Chu chun sakeibaknei pauhai sukchipin a um ta. Unau dittak el hai, hi hi ṭium taka inthokin kohranhan tu am ei ko a, ieng angin am Pathien ei ngai a, hnam khawma tu am a ko a, sawrkar khawma tu am a ko a. Ram tum tum le, state tum tum le, district tum tum le, khaw tum tum han dang tumin thei tawp an thaw a, ṭhenkhat lem chun dai an ta an tih. Nisienlakhawm dang nekin aw, nitin a sang telin, a sang telin an invoi a, maktaduoi tam takin khawvel an tuor ta mek a, a nuoi tel an thipui ta bawk a nih. Chuleiin chun ram ang khawma, hnam ang khawma, kohran ang khawma, sungkuo ang khawma, mimal ang khawma, a mi sansuoktu Pathien bela, ama ko hui hi poimaw ta niin ka hriet a nih. Unau dittak el hai, hi hun an tu am bel ei ti aw, tu am ko ei ta. Harsatna laia mi hrepui le mi tuorpui le mi sansuoktu pa hi ei ko ding a nih. Poimaw em em a nih. Lalpa chun a ringtuhai tuorna chu a hrietpui a, an beidongna le an mangangna a hrietpui a, a umpui a, a sansuok hlak a nih. Ama chau hi ni harsatna le beidong huna mi sansuok theitu chu. Ama chau hi ni aw, harsatna le beidong laia mi sansuok theitu chu. Ei tulai harsatna mek khawm hi kei chu ka ring dan chun khawvel mi han suktawp naw an tih. Lalpa lungawi pha pha le, dil le tuifawnhai control theitu control hi ei hmang, ei nghak a nih. Chuleiin chun Ninevi khuo khaw ropui tak el, Lalpa lunginsenna kut an tuor ding mek lai chun, suol simna le Pathien an belna leiin, Lalpan a thaw tum a thaw ta naw ni, an harsatna Lalpan a hne pek a nih. Vawisuna ngaithlatuhai, ieng ang harsatna am ei nei a, ieng ang harsatna am ei tuok a, hi taka inthoka sansuok ngai um theina ding chun, Pathien bela, suol sima, Pathien kuoma intuklut a, Pathien hmabula insuktlawm a poimaw a nih. Chu chau naw chu, hi suol sima hnena Lalpa inthokin ei hmu naw ding a nih ti hi a chieng sa a nih. Chuleiin chun mi tinrenghai, vawisunga harsatna inthoka ei him theina ding chun, Pathien hmaa insuktlawmin, suol simin Pathien ko ei tiu, chu chu ei himna ding um sun chu a nih. Ieng ang harsatna khawm i tuok maw, i mimala ieng ang harsatna am i nei a, tulai hi kher naw khawma, sungkuoin ieng ang harsatna am i nei a, kohran le khawtlangin ieng ang harsatna am i nei a, ei tulai harsatna mek ram le hnam a tuor mek khawm ni sienla, Lalpa Isu chau hin hnena um a nih. Ama chun ei tuor a mi hrietpui a, a mi umpui a, ama chau chun hnena um a nih ti hi ei hriet chieng nuom a um a nih. Pathienin a thu ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Le, Pathien inpakna hlain ei sermon sunzawm inla ka nuom a, nunghak Ramtharmawiin inpakna hla tuhin mi hung sak pek dingin ei lo hei fiel a nih. Harsatna tinrengin an mi hmuok Lalpa, sung ding le phen ding hrim nei lovin, ni tinin a tharin an mi hmuok Lalpa, iengtin am ning a ta. Ṭhenkhatin tawlailir an ring a, ṭhenkhatin sakawrhai an ring a, keini ruok chun Lalpa kan Pathien Jehova hming chu lam lem kan tih. Ringtuhai harsatna ei tuok lai khawmin, ei rinum tuor hi a phal a nih. A naute Ṭhenkhatin tawlailir an ring a, ṭhenkhatin sakawrhai an ring a, keini ruok chun Lalpa kan Pathien Jehova hming chu lam lem kan tih. Lalpa lova thil dang ring lemtuhai chu an lungngaina la zuol mei a ta, an tawpna ding ṭap le haraw ding a tih. Chu chu chatuon thina. Ṭhenkhatin tawlailir an ring a, ṭhenkhatin sakawrhai an ring a, keini ruok chun Lalpa kan Pathien Jehova hming chu lam lem kan tih. Le Pathien kuoma ṭawngṭaiin hun lo hmang ei tih. Lalpa, Pathien hring le inzaum, iengkim thaw theitu, i nauhai ringtuhai tuorna i hrietpui a, i umpui a, i sansuok hlak leiin kan lawm a, i hming inpakin a thar takin i kuoma lawmthu kan hril che. Khawvel thina leiin nasa takin an beidawng a, an buoi a, an inthinhawp a. Hri leiin sawrkar tam takin beidawngin an inrum mek zing lai khawmin Lalpa, i thutak hrila ngaithlak theina hun lawmum tak i buotsai pek hi kan lawm a, a tharin lawmthu kan hril che. Ṭhenkhatin sakawrhai an ring a, ṭhenkhatin tawlailir an ring a. Nisienlakhawm Lalpa, chuonghai chun an ringsanhai chun an hlawtling ngai naw, an hlawsam nawk hlak. Ringtuhai, i nauhai kan vangneina bek bek chu hnena famkim i nei ti kan hriet a. I mi hne pek hlak leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che. Ringtuhai kan tuor lai khawma i mi umpui hlak a, i mi hrietpui zing a, i mi sansuok hlak a nih ti kan thei tawkin kan hril ta a. Kan hril suol a um chun mi ngaidam la, ngaithlatuhai lungrila inthawk khawmin Lalpa mi thai bo pek nghal dingin kan ngen che. Amiruokchu Lalpa, rem i tiin chun ngaithlatuhai, mimala harsatna neihai ta dingin malsawm la, sungkuoa harsatna neihai ta dingin malsawm la, a kohran le a ram le a hnam anga harsatna neihai hnemnain mi hmang pek la. Kan tulai beidongna le kan harsatna kan tuor meka inthoka Lalpa thlamuongpui thei dingin i thucha kan thei tawka kan hrilhai kha ngaithlatuhai po po ta dinga mal mi sawm pek dingin i lunginsiet ṭhangpuina kan suolhai mi ngaidam la. Chuong chu i ropuina dingin Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen.